Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ ehˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ ve awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo buiˆ daꞈ leh loꞈ-e ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh yawˇ maˍ ve bon hkawˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ ve yaꞈ puiˉ k'aw taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. A nyi haˉ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ taw k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ puiˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ g'a loꞈ-e tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha te hpanˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh maˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ tcuhˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tcuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh biˇ la tcuh le k'oˆ k'o, maˍ piˇ ve, teaching, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ la puiˉ la tuˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, gu na-e piˇ ve healing le, gu na-e piˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ, k'aˍ ve chaw teˇ hpaˍ, pawꞈ hpeuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leh, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ-a leh, chaw hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh ve lehˬ, preaching tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ, chi ve shehˆ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ laˇ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui miˬguiˬ g'aꞈ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve yoˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ-e gaˬ ve chaw lehˬ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha gu taˍ ve G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ baˬ taˉ leh mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law ve bon hkawˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ceh ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon hkehˉ caˇ tuˬ gu ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ hk'aˬ hk'e ve a shuˍ le k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon gu ve, gu-a leh, yawˇ leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ-e tcuh ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehˇ leh ca kuˬ-e tcuh ve htaˇ, teˇ g'aˇ k'o maˇ taˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ k'o maˇ laˬ ve, teˇ g'aˇ k'o ti mi k'ai ve ceˇ, teˇ g'aˇ k'o taˇ kaˍ te ve ceˇ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ pa she leh maˇ loꞈ la ve pa taw, jawˇmawˇ chi kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, oˇ ve k'awꞈ ji lo yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ keu tcuh ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ leh yehˬ teˇ yehˬ hk'a biˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi ca nyi la leh, hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ-a ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve le tehꞈ na nyi leh, yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh awˬ baˬ lo g'awˬ tawˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a nyi haˉ ngaˬ k'oˆ taˇ k'oˆ htaˇ hk'e le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'oˆ pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˆ ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve chaw, yehˬ sheh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve a shawˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo beuˆ daꞈ loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ hpaˍ maˇ laˬ ve, maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a peu-eˬ chi ma ma chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cehˬ daꞈ loꞈ la leh beuˆ daꞈ loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, hkehˉ caˇ kuiˬ lo loꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ g'a veuꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ lehˬ, sheh g'aw k'ai taˍ ve bon kuˬ hkawˇ hpehꞈ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, awˬ hkui awˬ cheh tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ leuˇ tcuhˍ gaˇ. Chi pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 6 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kuˬ ve. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ kaˇ te leh k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ca G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ leh, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve, yawˇ geh henˇ yuˬ ve, yawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh kuˬ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui vaꞈ hu ve, g'aˆ hu ve, awˉ k'aꞈ nuˇ hu ve teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Oˇ, heh puiˉ heh loˍ hpehˇ baˬ ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shehˍ hpaˇ hui aˉ leh hui aˉ leh k'oˆ a k'o, hk'aˬ feu chehˇ a kaꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ a shiˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui nyi ma maˇ pa leh yaˇ ehˉ hk'e maˇ hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e taˍ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, yaˇ ehˉ hk'e le g'a pa, yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma g'a pa ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le yonˍ puiˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le g'a va puiˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le na yuˬ puiˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le haꞈ yuˬ puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ haꞈ yuˬ puiˉ ve, a ciˉ kaꞈ yonˍ yaꞈ ve dawˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi hk'aˇ hk'a suh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, nawˬ ve nyi ma chi oˇ hk'e le te haꞈ yuˬ g'a ve nyi ma maˇ hpehꞈ la g'a ve ceh ceh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi ve oˇ ve k'oˆ ve yuˬ tiˍ a ve, a yuˬ g'a daꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ naˉ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw mawˇ awˬ pa e hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ a k'o, chi hk'e hk'a lehˬ na leh hk'a lehˬ yonˍ a ve hk'e le yoˬ. Ca taw yaˇ ehˉ ve nyi ma k'oˆ chaw hpu ve kehˬ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 23 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yawˇ ve hpu caˇ lanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpu haꞈ shaˉ paˍ teˇ g'aˇ chaw jeˬ 10 lanˬ chaˇ law ceˇ. Chi pa taw chi hpaˇ kaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˇ jaˇ leh le, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˬ, nawˬ ve jeˬ chi ponˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ k'awꞈ shaˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ chaw ponˬ piˇ a ve yoˬ. Jeˬ 10 lanˬ ve ponˬ piˇ a ve, Jeˬ g'a ponˬ leh tawˆ la ve chi hpaˇ chaw yawˇ geh hpu teˇ ha chaˇ ve htawˇ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ ve jeˬ haˉ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ, ngaˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Jeˬ maˇ hk'awꞈ laˇ g'a ve ceh ceh yawˇ htaꞈ yuˬ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ taˍ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ ca k'awꞈ nyi maˇ g'a ve chaw chi oˇ jawˇmawˇ htaꞈ ca k'awꞈ to piˇ htaˇ, jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ ve jeˬ chi ma ma htaꞈ ponˬ laˇ ve maˇ heˆ laˇ htawnˍ pa taw nawˬ chi maˇ heˆ ve nawˬ ve jeˬ htaꞈ nawˬ maˇ ponˬ piˇ ve le. Ngaˬ ve jeˬ htaꞈ nawˬ maˇ shehˍ g'a ve ceh ceh nawˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi awˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ hoꞈ awˬ han maˇ shuˍ daꞈ, style tawˇ yaw ve taˇ heꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ a le k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ ca cawˬ g'a lawˬ. Ngaˬ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ puiˉ ve yoˬ, ngaˬ cheuˬ ve yoˬ, ngaˬ cawˇ ve yoˬ ceh tiˉ shawˍ chehˇ k'o, shu a cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'o, venˇbaˆ g'a ponˬ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve hk'e le, k'awˇ ehˍ k'aˇ ehˍ lawˬ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve ca cawˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi suhˆ tiꞈ a ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ maˇ teꞈ sha ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 31 leh 36 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, a nyi haˉ kaꞈ chi ve htaꞈ g'aw taˉ peuˬ. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yaˇ gaˬ awˬ hkuˇ hawˉ hkanˇ chi, laꞈ shaˉ paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ nawˬ hui awˬ caˍ laˇ ve, a veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ tawˍ la ve, hkuiˉ chaw hpehꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ ca nyi la ve k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh ngaˬ ca nyi la ve hk'aˬ htaˇ le tehꞈ k'oˆ na piˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ leh ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ co k'o luˬ mvuhˇ yeˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve hkeuꞈ ve haˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ca nyi piˇ ve, ca ga piˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo laꞈ sha paˉ lo g'a chehˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ ve, luˬ mvuhˇ yeˇ kanˉ social kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi nawˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ hkui nawˬ hui shiˍ gaˇ k'o, ngaˬ hui ve hk'aˆ jaˇ lo cawˬ ve mehˇchawˇma yehˬ lo ca nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw leh, yawˇ bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, bon kawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ le, saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve hkawˇ a na leh, oˇ mehˇchawˇma yehˬ lo ca nyi htaˇ, mehˇchawˇma chi naˬ chehˇ leh naˆ tsuhˇ gu tuˬ maˇ cawˬ law ceˇ, hpu maˇ cawˬ ve dawˇ maˇ tawˆ ve. K'o yawˇ ve iˉ mvuhˇ k'oˍ hk'aw kaꞈ caꞈ hk'a kaꞈ maˇ cawˬ law, naˍ manˇ shaˍ chu kaꞈ maˇ cawˬ, aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ ve, yehˇ tuˬ hpu kaꞈ maˇ cawˬ law, awˬ to kaꞈ naˬ leh gu tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve law. Chi pa taw yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ seˇ kaˉ lo k'ai leh naˆ tsuhˇ shiˍ gu piˇ ve, yawˇ ve awˬ teˇ caˇ yehˬ lo yawˇ ve caꞈ hk'a vuiˬ keu aˉ piˇ ve, yawˇ caˇ tuˬ yuˬ keu aˉ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh bon kawˇ chi shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ponˬ la ve teˇ shiˉ saˍ laꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ ca nyi ve yaˇ htaˇ ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ e ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chi hk'e le haˍ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Saint Joseph lo chehˇ ve a pi na htawˇ teˇ g'aˇ naˬ leh shiˉ yoˬ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ, ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ mawˬ gaˇ k'o, seˇ yoˬ lo k'ai leh ca nyi leh ca ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, Ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, paw sha ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, kaˍlaˍ oˇ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, tawˇ hkawˇ chi awˬ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ k'oˆ ve hk'e le ca hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ le, awˬ naw paˉ awˬ lo ve hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ chi htaꞈ yaw ve pa taw, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ k'oˆ piˇ. Ngaˬ na yuˬ peuˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ-oˆ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, peuˬ k'o nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ htaˇ, hpu ca g'a jaˇ leh hpu shi peh jaˇ ve pa taw, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi maˇ k'ai g'a tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve nyi ma chi awˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ pon tawˍ ve suhˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Paw sha ve chaw maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Paw sha ve chaw kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ paw sha ve htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ leh, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ maˇ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'o, 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ Saˍkehˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ shu htaꞈ teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˉ hpfuhˇ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, paw sha jaˇ ve Saˍkehˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a shu g'a loꞈ-e tuˬ le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ, tanˇ piˇ, ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve law le, maˇ g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve law le k'o, awˬ lawn chi ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'ai-o. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh hk'a dehꞈ gu hehˉ-a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ hk'e te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na, ngaˬ hui te gaˇ hk'e te chehˇ ve, ngaˬ hui nyi ma sha ve te ve, ngaˬ hui ve taˇ pyawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a suh k'ai ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ, a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 44 leh 46 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Oˇ tiꞈ miˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma keu-a ve naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, k'oꞈ-e leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haw baˬ leh mawˇ oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le. Piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ haw baˬ leh piˉ k'oˍ shehˉ chi htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e ve chaw lehˬ, a shu hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ law le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ g'a htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ tuˬ g'a pa yuˬ ve law le. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi hk'aˬ ve ciˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'awꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ, ciˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh pa yuˬ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw hpu shi mawˇ jehˬ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ shonˇ cawˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ buiˆ daꞈ loꞈ e leh, buiˆ daꞈ cehˬ daꞈ leh loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Buiˆ daꞈ cehˬ daꞈ loꞈ e ve, hiˉ daꞈ loꞈ e ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, e e se se teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha leh, le, maˇ faˍ maˇ liˇ te leh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ maˇ heˆ. G'a hiˉ te tuˬ ve, g'a kiˍ te tuˬ ve, g'a mawˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o hiˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha yoˬ cawˬ ve, yan gawˬ lo awˬ ha yoˬ cawˬ k'o, laˬ maꞈ g'a tuˬ awˬ pon taˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'awꞈ buiˇ daꞈ ve yoˬ. Taˇ shiˍ ve teˇ kaꞈ hkawꞈ htehˉ te huˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ buiˇ daꞈ, g'a k'awꞈ caꞈ daꞈ leh laˬ maꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a te ve, laꞈ sheh ehˉ chi keu piˇ leh laˬ maꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a te taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ htaˇ, hiˉ daꞈ buiˇ daꞈ caꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi na g'a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui caw hoˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh Aˍsuˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chi kawˆ leh teuˬ mawˇ teˇ hpaˍ baˬ teuˬ hpaw e ve, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ chi awˬ venˇ hk'aw kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ. Chi pa taw, Suˇriˆ chaw hui jehˇ kuiˬ lo ca nyi leh ca lawˬ caˇ e tiˉ pehˍ laˇ g'a yaꞈ piˇ k'oˆ leh k'ai htaˇ, Suˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ maˇ chehˇ-oˬ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ hpaw-e-oˬ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, hkiˬ tuꞈ awˇ g'aˇ chi ca k'awꞈ hto la ve, jawˇmawˇ chi maˇ yonˍ leh yawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi ve, yonˍ law tehꞈ shiˍ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpaw hpehˇ ve htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ buiˇ daꞈ caꞈ daꞈ leh oˇ Suˇriˆ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ baˬ ve mawˇ ca g'awˇ e te caꞈ toˆ e ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shawˍ paˍ htaꞈ naˆ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ buiˇ daꞈ caꞈ daꞈ tawˆ e ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ cuˇ buiˇ daꞈ caꞈ daꞈ loꞈ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve htaꞈ ma pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi ma ma kaꞈ loꞈ e ve le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ hkehˉ caˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi ma heh leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ loꞈ e chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 28 leh ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na lo chehˇ ve chaw hui laˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a mui caˇ tuˬ yoˬ. Chi Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ a ve naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a mui caˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ g'a loꞈ e. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te g'a a shu g'a loꞈ e tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo bon hkawˇ k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ a ve teˇ hpaˍ chaw bon hkawˇ k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ ve kanˉ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ leh bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ te taˉ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh hpehꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma htaꞈ pa leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui beuˆ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'o hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca te la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ g'a chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.